Khansa ya khomo la chiberekero ndi matenda amodzi amene amabwera modzidzimutsa mwa azimayi ambiri chifukwa ndi matenda amene amabisika. Kawirikawiri pamene mzimayi akuona zizindikiro monga kutaya magazi, imakhala kuti khansayo yafalikira moti sangapangenso opereshoni. Kunoko azimayi athu akafika timawayitanitsa kuti akhale malo amodzi, timawafotokozera kapena kuwaphunzitsa za kuopsa kwa matenda a khansa khomo la chiberekero, komanso zizindikiro zake mmene zimabwerera, komanso kuti oyenera kuti amene angayezetse khansa la khomo la chiberekero ndi ndani. Timafotokozeranso kuti angapewe bwanji khansa ya khomo la chiberekero. Ndiyeno timawalimbikitsa kuti adzibwera kudzayezetsa kunoko kwa chaka china chilichonse kwa anthu amene akumwa mankhwala, komanso zaka 3 zina zilizonse kwa munthu amene sanapezeke ndi kachilombo ka HIV. Omwe ali pa chiopsezo kuyamba zogonana asanafike zaka 20, kukhala ndi amuna ogonana nawo ambiri, kudwala matenda opatsirana pogonana. Mbiri ya khansa ya khomo la chiberekero m'banja monga mayi kapena chemwali, kusuta fodya, kutsika kwa chitetezo mthupi chifukwa cha HIV AIDS ndi mankhwala ena akamwedwa nthawi yayitali. Ndiye tikamaliza kuwaphunzitsa mu education room mwathumo, timawatenga azimayi aja ndikupita ku cervical cancer screening rooms zimene zili kuseliku. Kumene kujako amakafunsanso mafunso anamwino amene apeza kumene kujako ndikuwayesa. Munomo zotsatira zimene mungapezeke nazo tikakuyesani zimakhalapo zitatu. Choyamba, tingathe kukupezani kuti mulibe chizindikiro cha khansa pa khomo la chiberekero lanu. Kachiwiri, tingathe kukuwuzaninso kuti mutapeza chizindikiro cha khansa pa khomo la chiberekero lanu. Ndipo kachitatu, tingathe kukuwuzani kuti muli ndi khansa ya khomo la chiberekero kapena kuti tikukayikira khansa ya khomo la chiberekero. Zizindikiro za khansayi: kumva kupweteka pogonana, kutaya magazi akamaliza kugonana, kuwawa m'munsi mwa mchombo, kupweteka kwa msana, kuyambiranso kusamba mutafika msinkhu wosiya kusamba, kutulutsa chikazi chosakanikirana ndi magazi, kusamba mowirikiza kapena pafupipafupi. Ngati tikuyezetsa kwa pafupipafupi chizindikiro tapezeka nacho, panopa chithandizo chilipo kunoko ku chipatala pamene ngati takupeza ndi chizindikiro chija timatha kuwuzira ndi mpweya wozizira kapena wotentha. Tikawuzira chonchija timafunikanso kuti tidzaone pamene tinawuzira paja pakatha chaka kuti tidzaone kuti pali bwanji. Ndiye ambiri mwa iwo amapeza kuti chizindikiro chatani chachokapo, pali bwinobwino tsopano. Ndiye timawawuza kuti akabwere akathanso chaka chinanso tidzaoneponso. Ngati tapapeza kuti pali bwinobwino ndiye kuti khansa ija timakhulupirira chizindikiro chatani chachokeratu tsopano, ndiye kuti atha kumabwerano mwa routine. Ngati ali ndi kachilombo ka HIV apitiriza kuyezetsa kwa chaka china chilichonse monga mmene akuyenera kuyezetsera. Kandi munthu amene alibe kachilombo ka HIV apitiriza kuyezetsa zaka 3 zina zilizonse. Komanso khansa ngati wapezeka kuti chizindikiro cha khansa anali nacho, timalimbikitsabe kuti akakayesa kanyama akakaona kuti kodi khansayo inafalikira malo otani. Ngati sinapite kutali amatha kungowapanga operation kukachotsa khomo la chiberekero ndi chiberekero chomwe. Koma ngati yapita kutali ndiye kuti amangopitiriza kuwapatsabe mankhwala ochepetsa ululu. Chithandizo chomwe chilipo: kupemerera mpweya wozizira pa khomo la chiberekero ngati munthu wapezeka ndi tizizindikiro ta khansa koyambirira, kuchotsa chiberekero ngati khansa sinafalikire. Ngati khansa yafalikira, munthu amathandizidwa malingana ndi vuto lomwe lilipo. Kupewa kwa khansa ya khomo la chiberekero: kuwunikitsa msanga pofuna kudziwa ngati munthu ali ndi zizindikiro zoyambitsa khansa, makamaka azimayi onse omwe anafika pa msinkhu wobereka, zimathandiza kupeza vuto msanga ndi kulithetsa. Kugwiritsa ntchito kondomu pogonana. Kupereka uphungu wochepetsa chiopsezo ku nthendayi. Kupereka katemera wa khansa ya khomo la chiberekero kwa atsikana a zaka 4.